Salom, horas madihita salutna di hamua manami nanami, aso tamulai tutu parmingguat di bagasan sadarion, tapara di marohado pikirata, tapuji tuhata sian buku ede, nomor 550 sia, ayat sada, dot ayat patulung. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di porbadia na tumo palangit dot tanoon. Amin. Halomohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangidomi ni roham, pasahat madalanmu tu Jehovah, jalahapo si ibana, asa ibana paturehon. Paralohon maroham maradokpon Jehovah, jala ibana paimaima. Say marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahon na dinggan. Ay holong dorohani Jehovah mida uhum, jala dang tagamon tadikonon na, akan na niyasyana. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna sohatu dosan, nasokal jala na bonar, dia lohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alani ihu pangido hami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu mahami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami dia dopan ni halak saluhut ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marid di mahita.
Tangion hamuma patik ni debata imasian poda tolu ayat 5 satu ayat papituhon. Marhaposan tu Jehovah maho sian nasa roham, jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sadiri. Sa ibana matadda nasa dalanmu, asa ibana patigor akadalanmu. Unang tung nabisuk ho di berbaga roham, habiari ma Jehovah, jala paholang dirim sian hajahaton. Atong rap mangidugugo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na obarto patikmi. Amin. Marid dihita. Tatopoti madusata. Ali Tuhan debata amanami pargugo na sohatudosan para si rohami dahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahato dohami tubu, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hiyan. Saluhut dohami manibil siyan akadalanmu, masay godang do pangalasyon nami di patikmu. Alay, ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan di basam, dohot asin ni roham, say unang paingot-ingot akadosa nami, ala ni aposo nami, dohot pangalasyon nami, say ingot mahami, hubartu asin ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigima hatabagabaga taringot tuhasesan ni dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Jehova, nunga hopola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak maho tuau,
ai audo si paluaho. Hasangapon madidebatana di gijang. Amin. Mari dihita. Epistel di Minggu Tasadarion Imananienet Sian Matius 24 ayat 45 151 tajahama margati soring. Asa di dia do naposo haposan jalan amarroha na pinabakit ni idukna mangalehon akan naposona mga ditikina. Situtudo na hudokot tuhamu, pabakiton na do ibana mga ramoti sa luhut na di ibana. Gabi tole maibana mga lisingi akadongan na naposo, mga minum do anggo ibana, mga kupi akka si parmabu. Jadi aguan ma ibana, laos dilehon ma tu ibana, tohap ni akka pangasi, disima masa anggu-anggu dohot na tu ngaripon. Songoni masahat na, martua do na tu mangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Mari dihita.
tidakon maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatudosan na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si atod di porbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mula mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Kor punguan ina.
Tapi gemati ting na masa di bagasan sadarion. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 7 Agustus 2022. Sada Romawi, nama ragam, sada. Guarni mingguta sadarion ima Minggu pawaluhon dong Trinitatis. Topik Minggu debatado panguhum. Allah adalah hakim. 2. Pertanyaan wilayah 2. Di Patu Pahuriata do pertanyaan wilayah 2 di hari Selasa sia Agustus 2022 masuk pukul 10 sia 30 wita di bagas ni keluarga Amang MN Sinaga SE Inang R Boru Butar-Butar. Nama alamat di Kompleks Otoritas Bandara Hasanuddin Blok F1 nomor 3 Maros. Asaroma sude ruas wilayah 2 Parhalado dohot keluarga mandohoti pertanyaan ni. Tolu Parjamita. Nama jamita di Parmingguata sadarion ima Amang Pendeta RJ Simamora STH MM, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan. Mau lihat tema di Pakobosian ni Amang Padita, tuhata ma nama sumasu. 4. Padidion Nabadia. Patu pauni huriata do pandidian Nabadia di hari Minggu 14 Agustus 2022 nanaing ro. Do mutusi tu akan natoras namar sakap mamboan dana na lau tardidi asa Roma marguru tardidi di hari Rabu 10 Agustus 2022 masuk pukul 10 pitu botari di Garejaon. 5. Akka rapot. A. Rapot panitia retret remaja Naposo Bulung. Sadarion patu paun nihuriata do rapot panitia retret remaja Naposo Bulung. Sipul parmingguanon di gedung Sikola Minggu. Asa Roma sude remaja Naposo Bulung ni huriata mandohoti ulauni. B. Rapot seksi ama manang retret ama. Sadarion patu paun ni huriata do rapot seksi ama retret ama sipul parmingguan di Garejon. Asa Roma sude ama ni huriata mandohoti ulauni. Onom, retret nihuria. A. Retret punguan parupuan. Patu paun nihuriata do retret punguan parupuan di hari Sabtu 13 Agustus 2022 nanaing ro. Tu Pantai Tanjung Bayang, Makassar. Borhat sian Garejaon pukul 6.00 wita. Asa parsidohot masude punguan parupuan nihuriata di ulauni. B. Retret remaja Naposo Bulung. Patu paun nihuriata do retret remaja Naposo Bulung di hari Sabtu 1 Minggu 21 Agustus 2022 nanaing ro tu Malino Goa. Asa parsidot masude remaja Naposo Bulung nihuriata di ulauni. 7. Himbauan membayar persembahan tahunan. Diberitahukan kepada semua jemaat HKBP Tamarunang agar kiranya membayar kewajiban kita dalam bentuk memberikan persembahan tahunan minimal 900.000 per kakak di tahun 2022 ini. Adapun jumlah persentase jemaat yang membayar sampai hari Minggu 7 Agustus 2022 ini yaitu 1. Wilayah 1 jumlah jemaat 20 kakak yang sudah membayar 5 kakak persentase 25%. 2. Wilayah 2 jumlah jemaat 35 kakak yang sudah membayar 9 kakak persentase 27%. 3. Wilayah 3 jumlah jemaat 44 kakak yang sudah membayar 15 kakak persentase 36%. 8. Perlombaan Pesta Huria. Patu paun nihuriata do perlombaan Pesta Huria di hari Minggu 14 Agustus 2022 nanaing ro. Ima perlombaan menggambar dan mewarnai tu anak sekolah minggu. Mulai perlombaan pukul 10.00 wita di Garejaon. Asa Roma sudes anak sekolah minggu ni huriata di perlombaan ini jala dibuan bema pensil warna dohot alat tulis nabe.
Jadwal perlombaan bisa kita lihat di papan informasi gereja. 9. Sia, pencarian dana panitia pesta ulang tahun napa 10 toluhon, pesta gotilon, dohot tahun hasadaun niroha nihuriata. Mamuka minggu sadarion, rodo panitia pesta ulang tahun napa 10 toluhon, pesta gotilon, dohot tahun hasadaun niroha nihuriata, dohot seksi musik, laho mangido dukungan dana tusude ruas nihuriata, laho kebutuhan ni pesta nihuriata di bulan November 2022 naneng roh. Asata jalo maharoro ni panitia di bagasan las niroha. 10. Proposal pengadaan mobiler pusat latihan dan pelayanan masyarakat HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Rodo proposal pengadaan mobiler pusat latihan dan pelayanan masyarakat HKBP Distrik 10 Medan Aceh, laho mangido dukungan dana. Do mutusi tapasahat mapeleata marhite amplop di parminggota sadarion. 10 sada basar makanan panitia retret remaja napo sebulung. Sadarion patupon panitia retret remaja napo sebulung do basar makanan ima mihun goreng dot harga 30.000 per porsi manang 50.000 per 2 porsi. Asarap masude ruas ni huriata berpartisipasi tu basar makanan ini. 12. Undangan panitia tahun kesehatan HKBP Makassar. Rodo undangan panitia tahun kesehatan HKBP Makassar ima tu huriata laho mandohoti pesta budaya Batak di hari Minggu 14 Agustus 2022 naneng roh. Do mutusi naborhat utusan sian huriata tu undangan pesta HKBP Makassari ima punguan amah HKBP Tamarunang. Ala ni asa borhat mapungan ama ni huriata tu lau ni masuk pukul 8.30 manogot jala di buat bema ulosna. 10 tolu pelian tujolo. Sadarion papungu pelian tujolo dehita bahin tu pakta tu sikola tinggi guru huria Bibil Pro do diakones. B. Papungu pelian tujolo dohita di Minggu 14 Agustus 2022 naneng roon bahen tu pakta tu operasional ni huriata. 14 ruas namar sahid parhalado dot sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang manang nyakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya tu hatta mana mangaleon hamalumon dot hai pason. Mula adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu parhalado manang pandita. Ruas namar sahid sada Agusta Christine Borusianipar perawatan di rumah. 2 Amang MU Hutagalung perawatan di rumah. 15 ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun sian tanggal sada 1 Agustus. Saya tu hatama namangaleon pasu-pasu dot ganjeng ni umur suak songoni nang hai pason. Ruas namar ulang tahun sada Putri Parti Agustin Burpanjaitan Naposo Bulung sada Agustus wilayah 2. 2 Amangka Manurung SE 2 Agustus wilayah Tolu. Inang HR Borhuta Barat SPD 4 Agustus wilayah Sada. 4 Amang AWR Sitorus SD 5 Agustus wilayah Sada. 5 Amang JM Butar-Butar 5 Agustus wilayah Tolu. 6 Amang M Silain 5 Agustus wilayah Tolu. 7 Agave Sinaga anak sekolah minggu 7 Agustus wilayah 2. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamun do ganjang di umur jala dihambirangna do hamuraun dot hamulyaun. 10 ulag tahun pardongan saripeon. Parhalado dot sude ruas ni huriah HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardongan saripeon. Tu ruas namarayahon sian tanggal sada saat tanggal 7 Agustus. Ruas namarayahon sada keluarga RAR Sinaga SE Inang BM Burhasibuan 5 Agustus wilayah 2. 2 Amang MN Sinaga SE Inang ER Borubutar-Butar Onong Agustus wilayah 2.
Setu hata mana setoktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 pitu ruas narotu parmingguan sada Minggu 31 Juli 2022 Gereja HKBP Tamarunang 130 halak. 2 Minggu 31 Juli 2022 Sekolah Minggu 51 halak. Tolu Selasa 2 Agustus 2022 Pertanyaan wilayah di Rumah Mang Situa CH Siombing SE Inang Erbor Panjaitan 26 halak. 2 Rumawi Parhepengon ni Huriata Boy Mata Bereng di Tikting Parhepengon na adong di Hitabe. Songoni ma Tikting ni Huriata di Bagasan Mingguon tatangyakon ma asagabe pasu-pasu dot lasin roa di Hita tarlumobi gabe hamuleaon di Gor ni Tuhata. Amin. Tapuji matuhata sian buku ede nomor 640 ayat sada dot udutna umaita papungupelean sada A sada B dohot 2. Nandito
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kenang. Tamulate homma tutu hatta parjupangata muse di tonga-tonga ni huriata dia kaipita marunangon tongon di mingguta sedarion ima di minggu pawaluhon dung Trinitatis hata ni debatana nang taripar di hita imana tersurat sian Psalmen 50 ayat 1 ayat 6 Mazmur 50 ayat 1 sampai ayat 6. Ujahama di tonga-tongata. Ede sian siasap. Makuling do debata Jehovah jala martiting tutanoon sian habicaran tolhas rodi hasudutan. Sian Sion situan ni hadenggan situan ni hinadenggan marsinodang debata. Sainaro debatatta. Jala dang tagamun hohom ibana. Di juluna do api madilat-dilat. Jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana. Di pio do akalangit sian gijang. Ro di tanoon. Asa diuhum bangsona. Papunguhamu matuau akan daulat marroha. Akan namarpadan dohot au marhite-hite pilihan. Jadi di bari tahun akal langit mahati koranna. Aya pala debatado panguhum sela. Saya bacakan dalam Mazmur 50 ayat 1 sampai 6. Mazmur dari Asap. Yang Maha Kuasa Tuhan Allah berfirman dan memanggil bumi dari terbitnya matahari sampai kepada terbenamnya. Dari Sion puncak keindahan Allah tampil bersinar. Allah kita datang dan tidak akan berdiam diri. Di hadapannya api menjilat. Sekelilingnya bertiup badai yang dahsyat. Ia berseru kepada langit di atas dan kepada bumi untuk mengadili umatnya. Bawalah kemari orang-orang yang kukasihi, yang mengikat perjanjian dengan aku berdasarkan korban sembelihan. Langit memberitakan keadilannya, sebab Allah sendirilah hakim. Selah. Demikian firman Tuhan. Dihamu kadongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Mulota jaha diwartai tai naken nunga dibadi si topik minggu. Debata do panguhum. Allah adalah hakim. Memang anggo nagumudang najumudjo seita pabigi-bigi padohan Allah itu pencipta. Debata panoppa. Alai muaing tabba mamuse nyadang na tabba gabi masuk mamuse nuaing di ibadah tadi minggu ta sadarion bahwa Allah itu adalah hakim. Debata panguhum. Macai argado padohanon jalam argado topikon manang temaon di bagasan perngulota nuai. Saya mula hulak marado honon peristiwa na mencengangkan nuai. Peristiwa Brigadir Joshua Huta Barat. Na terbenam keadilan bahkan gabi sude ke nuai jolma paihut-ihut barita taringo tu si Joshua Huta Barat di Parmatena. Ragam respon, ragam kritikan, ragam pendapat nomor domutusi. Adong na merasa itu tidak adil, ala adong na disembunyikan.
mungkin si tongdoi. Adong merasa itu pantas karena dia berbuat suatu kesalahan. Ipe mungkin do, alai sudi aka kemungkinan do anggo hitamat do. Bahkan nunga sahat tu presiden, sahat tu menko polhukam, batuduhon nunga kasus na luar biasa. Dohonot tama hatana jepek, anggo di portibiok kape, boido disembunyikan, boido ditutupi, dia do kebenaran, dia do sasitongna na terjadi. Alain na paling disorot nuaing CCTV. Apalagi dung didok CCTV rusak. Mulai lam curiga jolma, berarti ada sesuatu yang disembunyikan. Nangpe CCTV dunia terbatas hanya beberapa tempat. Ido nabui di ida, ido nabui disorot, ido nabui di foto molo CCTV. Jala justru alanido gabi dirajumi ada sesuatu na dilanggar kode etik. Gabi ditahan manuai ngamata si sambur tai. Gabi ditahan mana si dan wai. Alani kode etik. Nang dohonota akamanga kainang dunia ini portibion gok panggung sandiwara, gok tidak beresan, gudang na disembunyikan, gudang na ditabunihon, apalagi moladong aka kesalahan, apalagi moladong kejahatan, berusaha do jolma menyembunyikan kejahatan dengan berbagai cara, mungkin dengan kuasa, mungkin dengan materi, mungkin dengan kekuatan, mungkin dengan persaudaraan dan lain-lain. Adong dona berhasil, bahkan gudangna berhasil menutupi dosana, menutupi kesalahannya, menutupi kejahatannya. Gudang dona berhasil. Ima dunia, alai kontradiksi doi cara dunia dohot cara ni debata. Berbeda do cara ni dunia, do cara ni debata, lau mernida akan di pertibion, ahana masa di pertibion, ahana masa di ganup jolma, ahana masa di ganup penguata, ahana masa na terjadi di pribadita masing-masing. Pemantauan Allah, CCTV ni debata, dan songon CCTV ni pertibion terbatas. Debata di boto do ahana masa di boto do songo dia kejadian, songo dia peristiwa, songo dia na taula di bagasan ngoluta, songo dia na tapatupa di ngoluta, di keluargata, di akaulot. Allah tahu di mana kita dan apa yang kita kerjakan. Dakya madua siapa natapan di debata, dakya madua sian pamerengan di debata, aha na niula ni jolma. Aha na pinatupa ni jolma. Asal ngadong naboy menutup-nutupi, dangadong naboy lau menutup. Do na masa di nguluna anggo dia dupan ni debata hanya untuk dunia boy ditutupi. Alai itu adupan ni debata tuntak kasdo di ida debata, tuntak kasdo di boto debata songo dia perdalanan ni nguluta. Mulu takasdo di boto wade bata HP akan nataula na di roha di pikirata. Mulu takasdo di boto de bata sudi akka hahurangan haja hatota. Sianido hita neng perlu lau merenungkan perjalanan nguluta, merenungkan ahdu tutu natapatupa di bagasan nguluta, ahdu nataula di bagasan nguluta. Taulo moni rohani debatadoi, manang taulo moni rohani debatado akan atapatupa nuaing di bagasan nguluta. Tahu bukom manakin padohan na debata panguhum.
keadilan ni debata, hasitongan ni debata, tangadong nabui tawar menawar tu si. Kebenaran doh keadilan ni debata, tangadong nabui lau istilah di portibi sogok menyogok tu si. Kebenaran dan keadilan Allah tangadong nabui kompromi tu si. Alai takas do jala jelas do di hata ni debata. Ya kalau iya, tidak kalau tidak. Tidak ada suam-suam kuku. Mulak kahatan nina po so didok, yes or not nina gabi or netong bukan iya dan tidak. Or dang menoto di dia abstain idunan doni. Dia dopan ni debata harus takas jala tegas di dia do posisi di dia do hadiriota di dia do jongjongata marhite sian aka tindakan marhite sian aka pabahenan marhite na dirohata. Nah paling luar biasa berbeda sian dunia ini, Allah tahu apa isi hati manusia, apa isi pikiran manusia, apa konsep manusia. Ibu to debata adui. Sakap na jahat nang sodiula di boto de batadui. Sakap na roa nang sodiula dope di boto de batadui. Ima luar biasa di hasitongan dohot keadilan ni debata. Marhite sian hadirion ni debata na soadong kompromi na soadong disi tawar menawar taringo tu parngoluon siganu pari taringo tu parngoluon na hobar tu lo menirohan ni debata sianido nuaing di pasunggul hot tu hita di jo tu hita di bagasan parminggot ta sedarion tu hala Kristen nadong di sadok pertibion asa setotong maruji-ruji hita di hadiriota maruji-ruji hita di pangalahot. Takasdo di peani ina natwari sa resort hudok kami di si begitu luar biasa ibadah sa sitong na ibadah ni Huriah HKBP. Adong setiap ibadah kita, setiap merminggu kita ajakan untuk mengenal diri, ajakan untuk bercermin tu pangalaho, tu pabahenan, tu tindakat. Ima ditiki di jahahon patik ni debata. Tengok do susunan liturgi te parjolo fotum ayat baru tangiang dusai marid di jolo masuk mamuse tu patik. Ditiki nong masuk kita tu ibadah, ditiki nong masuk kita tu persaurat doh debata, harus mengenal diri, harus manada dirita. Wahado tutu pangulau tapapahenata na selaunai, wahado tutu parangeta, wahado tutu tindakata dia karinong sal. Disungguli mamarhite patik, patik ni debata, modolakin sian poda. Kadang dibado patik parjodo satu patik pasapuluhon. Lau mengungguli hita majo hita untuk bercermin di pabahena. Halak nong bercermin, halak nong manada hadiriona, nong mamereng jalan marnida pangalahona na hurang pas. Pangalahona na salah dia dupan di debata. Di sima hita muse masuk tu na manopoti dosa. Manopoti dosa. Molo di hari Minggu kaisen aneng rotu ibadah di Makassar, di ibadah na bernuansa budaya Batak, di tiki manopoti dosa adong do disian no tortor adung warna. Jadi sudi panortorian no pakai tetap dari ulus sibulang, molo ulus sibulang biasanya dibadui molo adong nama balu
ulus tujung mai biasana. Jadi sudi mana sida nomor ulus si bolang ditiki sonon marminggu ditiki manopoti dosa do marhite godam manol soli di julu ni debata uduk tua duban ni debata madok Tuhan roa manopoti dosaku manopoti hasal aku tujulum. Patuduhon memang lobi sian pangadungon ni haportibion ikosongoni hita mangadukon hahurangan kelemahata dosata tuadupan ni debata ala naung talaosi naung talaosi patik ni debata bahkan naung talanggar aka aturan ruhut norma naung diaturhon aturan ikong hanguluhonotta di bagasan ngulutta siganupari. Di mana luar biasa hati goran ni debata halak na olo jalan na sayro uduk marsobat ibana mangido hasesani dosa mangido asa diburi jalan di payas ibana marulupuluk mahita iman na sayita bigi janji Allah manang baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa berjanji do debata mangalihon asesani dosa molo tatada dirita jala molo ita olo hita manol soli dosata molo manol soli akka pangalau siot lam takas mai taida perbue ni panol solion ni jolma perbue ni panol solion penyesalan orang akan dosa-dosanya diauhum mai marhite haroro dohot marhite ulaun do pakokopon ni Tuhatta Yesus Kristus. Di sino lampatar di sino biasa di ngolu ni naporsea marhite pakokopon ni Yesus na debataga becolma Allah menjadi manusia demi keselamatan umat manusia demi haluaun ni jolma malua sian hamateani. Asugari lam terjemahon lebih jauh ayat 5 nakin bawalah kemari orang-orang yang kukasihi yang mengikat perjanjian dengan aku berdasarkan korban sembelihan. Di sido perjanjiata dohot debata, di sido perjanjian ni jolma dohot debata, marhiti Yesus Kristus gabe jumpa kita haluaun, gabe jumpa kita hasesani dosa, gabe jumpa kita habadiaun, marhiti anakna Yesus Kristus. Asa di sido hita nuaing posisi halak naung berjanji dohot debata halak naung merpada dohot debata di bagasan Yesus Kristus nunga diburi nunga dipayas nunga dipasikop disempurnakan perngulota diadupan di debata alani sotung bemulahulak tu dosa hidupan nasiridok di perjanjian baru jangan kembali kita menyalibkan Yesus una tapersilako be Yesus mulahulak muse alani dosa dohot pangalaw siota alani pelanggaran-pelanggarata diadopan di debata ala tung takasdo ngolu ni naporsea ngolu ni naung majalo Yesus Kristus ngolu ni naung marpada dohot debata di bagasan Yesus Kristus nunga diperbadiai jala siani mahita melangkah mangula marpabahenan ho Bartolomeo ni rohani debata asa ngolu ni naporsea ngolu ni nang marpada do debata di bagasan Yesus dang semula hula kibana manabuni ho dosana dang semula hula kibana gabe nang menutupi dosana hahuranganna diadupan ni debata halai penyerahan total tuadupan ni debata ibana mana mengatur, ibana nama dongani, ibana nama ngurup itu. Alaikos selalu hita di bagasan hati goran, dohot di bagasan hasitongan di debata di bagasan perdaran di mulut. Dia mau kemana ini anak kami? Lam sianom maran yang dohonota, lam takas pakaporseot tadi debata. Lam takasma tatadda wasodot haguguni debata di bagasan mulutta
marhiti na setotong marhabiara tu ibana hita. Natabuan na kaistila-istila nuaing do tangiyang do pamudayot at wakayanakon. Setotong manyadanahon na marhabiara tu de bata. Sa ido tangyang ta. Apalagi mula mapaporhaton na sida misalnya tu sikola tu pangaratuan cetadok do takut lakan Allah, takut lakan Tuhan. Puasa saya tato nahon ni, puasa saya dipasah di tu anak kun. Alas ada jaminan di kita seseorang yang takut akan Tuhan pasti dia melakukan yang terbaik di dalam hidupnya. Dia akan menjauhkan dirinya dari hal-hal yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Tadok madohot hatana jepek, tang mungkin gabi narkobaun halak na takut tu debata orang yang takut akan Tuhan. Dan mungkin halak mangula-ulaun nasohinalomohon manang naso sesuai dengan norma-norma aturan-aturan na tabain hobar di tonga-tonga ni pernguluon manang tu ulaun ni jolma. Nata hubuk dot patik ni debata molo nong tak kasih bana mabiar media debata takut akan Allah. Lau sido nanang juhonon natang tuhita molo debata do hape panguhum di tonga-tonga ni ngoluta di tonga-tonga ni portibion siani mahita lam marhabiaran media debata molo marhabiara kita media debata siani do hita gabe sai manat lau mangula ulota gabe siani do hita lebih hati-hati lau bertindak berbuat bahkan melakukan sesuatu apa yang akan kita kerjakan. Ala setado lo moni rohani debatado molo okku patupa lo moni rohani debatado molo okku ula molo lo moni rohani debatado molo onku konsep di bagasan pernguluokku ala niak kamanga kenang tung takasma say tahabiari debata marhite na mangula-ula nadenggan marhite na tapauduk parnguluota tu debata lo mangula-ulaun hati goran ulaun hasitongan ni debata jala say tapasiding ma akan na manabunihon hajahaton na manabunihon akahatakkangon ni dia dupan ni debata tapa sahat terlaluhut tu debata radidu debata marhiti anak na Yesus Kristus pada mehok kita padumuhok kita manesa saluta urang ata alai akan ni sesa dosana akan pinerbadian ni debata unang bemulak tu hajahaton unang bemulak tu hatakangon totong ma mangulu di bagasan lomo ni rohani debata amin matang yang mahita. Mauliati ma Tuhan hatam nama kami di bagasan minggu nami sedarion asa totok kami marhabiara tuho ay hodo panguhum di boto hodo tindakan nami ngulu nami pabahena nami apalagi hajahaton nami diuhup podo akaparjahat alai di pangulu hoja di haolongi hodo akasiudan adenggan idolas ni rohanami Tuhan asa totong tu tikin anaing rohami mangalaka manguda na hopartulomo ni roham asa disima jupang holong ni roham di hami sepatau hami Tuhan mabain na dumenggan na mudi di ngulu nami patau hami Tuhan dinasang ngulu nami marujahan di bagasak ko hot di bagasan patikmu hot di bagasan uhummu hami mangula marpabahin tujuluan ni arion di batama nami di hamulati rohan nami ma di bagasan tikion didengkan di basam na kujalo hami saluhut na di ngulu nami di keluarga nami di tonga-tonga ni huriam lemangi do hami silam tabamu mapasupasum do dengan dibasam di hami talungowi dia kapariana konon nami diaka nahu ula hami dohot diaka usaha dohot disudia kaparkarejuan Allah kodo Tuhan natuk mangurupi hami madongani hami mamasu-masu nahula hami mamasu-masu nang akayana kon nami
Talumobi di nama mulai akaparsikolaan dan waing memasuki ajaran baru. Saya totong urupi jala dungani pergugui patawak kana konami di namar siajar. Alahu hapor siai hami do marhiti akaparsiajaran dohot aka pendidikan na jinalo na sida. Mabuan na sida do ilam dumengkan masa depan na tutiki na naingro. Di batama nami pasu-pasu ma nang huriam secara khusus kaibita marunangon nuaing disudi program na disudi kakakon rencana na naing sulau na sida di tonga-tonga ni huria losongoni nang di kategorial doh seksi-seksi saluhut na Tuhan naing mamabuan las ni roha mabuan parsiho to mangulu sudi ruas ni huriam di tonga-tonga ni huriam di tamarunangon. Losong ni tangyak konon nami do tujulom na badiaing nang saluhut ruas ni huriam na dong nuaing di bagasa parsahiton. Agusta Christine Borusianipar dohot MU Hutagalung. Di boto jala di tatapodo Tuhan nuaing parsahiton na sida sa jama mapamatang na sida. Lehon gugu do tahi pasun jala totong loas na sida marsihot makapor siyaiho mulutung pedi baga sa parsahito do na sida unang madili na sida alay sa totong mga dua lumarpos ni roha tuasi ni roham alay di baga sa kodo hanguluan do taluaw di hami talumubi mahanguluan na salin mungkin gudang siya tunga-tunga namin nahurang hipas nuaing naro tu bagas jorom mungkin di tonga ni bagas mungkin di perdalanan totong mahutuan na mga lukay pason say paso-paso muna sida sa luhut na asa totong marahay pasok kami di perdalanan ni ngulo namin dosoni nangaka dongan namin na marulang tahun Putri Panjaitan, Kamanurung, Haburuta Barat, Hawis Turus, Jem Butar-Butar, Hem Silain, Agapi Sinaga. Doh na marulang tahun pernikahan Sinaga o inang buru Sibuan, Hem Sinaga doh inang buru butar-butar. Tunglam tabamu mapasupasum di nesida Tuhan. Tabamu gajang ni umur dot las ni roha dot ay paso di nasida. Jala tabamu di nasida kebahagiaan di tengah-tengah ni persalipion. Jala totong tang-tangan mu nasida Tuhan. Di sudi sudaun di sudi pikiran dot di sudi cita-cita dot harapan nasida di tengah-tengah ni nguduna nang di keluarga pe. Asa tung takas di lala nasida sini roham dot dengan di pasam napai hutihut perngulun nasida. Jala sungguli na sida totong madog mauliat itu. Asa saya ditada pabuan na dingkan basam do mga leon umur na gajang di nasida na mga leon di nasida tiki di tonga-tonga ni parsalipion. Asa saya di boto makamulat untuk diho. Asa lam takas saya dibilang-bilangi nasa pabahenanmu di ngulu nasida. Di batama nami gok diho mahami do sudi nang mangso nami sepasu-pasumu do pamaretta nami patudu semua kerencana do sakap ni pamaretta nami lau mensejahterakan masyarakat losoni lau mabuan hasonangan keamanan dan kenyamanan di tengah-tengah ni pernguluan na atong pasu-pasu mahami mian mahatam diami di bagasan Kristus Yesus tangihun jalau loy mapangiduan namin. Amin.
Meredehita sian buku ede nomor 110 sada ayat sada dot udutna mahita apa pungu pilihan tujulu.
pasahat mapilian na tapapungon tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileleon na denggan, dohot nasa ulibasa na maudiutus. Upasahat tami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo magawiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parasya kami pilihanon. Pati bulon hara jom mo dito nga ni huriyam dohot ti portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam gigir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang sa pinurbadiya magwarmo. Sa iro maharajon, sa isaut malomon iroham di banu tongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sidaro ng uluan siya pari. Se samadusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami isiyan pangako. Sadame jala-jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata mata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutoding. Amen.